Honorable membre de la coordination Fulɓe e Haali Pulaar, en ce jour du 23 juin 2023, correspondant au 5 Doki 1444 de l'Hégire, les filles, fils de Fulɓe e Haali Pulaar résidant à Kindia expriment une grande joie de vous recevoir dans la cité de Manga Kindi Kamara, autrement appelée cité des Agrumes. À cette heureuse et solennelle occasion, nous vous demandons humblement et simplement de nous remercier les sages, les jeunes et les femmes de Kania pour la bonne cohabitation. Remercier particulièrement le patriarche de Kania, qui étend ses ailes et abrite sans distinction aucune toutes les populations de Kania. Je veux nommer El Hadj Mamoudou Kamara. Nous vous demandons, nous vous disons qu'à Kania, nous sommes Kaniaka. Pour preuve, 75% des Fulɓe e Haali Pulaar dans le Kania sont nés au Kania. Cela dit, la Guinée est plus qu'une famille, la Guinée est une nation. Honorable Président et membre de la coordination Fulɓe e Haali Pulaar, je ne saurais terminer cette brève allocution sans vous demander de remercier les autorités politiques et administratives, maires, préfets et gouverneurs de Kindia, qui, depuis l'avènement du colonel Mamadi Doumbouya à la tête de la transition, dans l'exercice de leurs fonctions, ne prennent en compte que la dimension du citoyen et non jamais celle de l'ethnie. C'est cela la nation. Que Dieu bénisse la Guinée et les Guinéens. Je vous remercie. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. So yiɗe koohooɓe ɗo fow no iwtiri ɓaawo Alaji Alseyni, ko tawde ko gaynoowo, ko walloowo, ko tabintinɗo, ko marɗo hikma, ko marɗo fiira, ko marɗo feere, haaloowo goonga, ko ɗum waɗi si fow no iwtiri ɓaawo maɓɓe. Haray hiɓe ƴettude konngol, ko teddungal mokkini. Ɓe maaki en jarnii mawɓe men ɓen fow. Yo mawɓe men ɓen accan en hakke. On fow hiɗon tooli ka ley naange. Menen meɗen ka ɗowdi dow ga. Ɓe maaki ko yo on accan ɓe hakke. Ɓe seenaaki ɗoo fii waɗugol discours ji dey. Kono ko seenini ɓe ɗoo kon, ko ɗaɓɓugol barki e du'a e ƴettugol coordination on e Haali Pulaar, watta e sookeejo mooɗon. Jamaa on fow wi'i coordination on no teddi. Ko goonga no teddi. Ko honɗun non teddini ɗun? Wonɗo hooreejo coordination Fulɓe e Haali Pulaar. Hara jamaa buy no ɓaawo maɓɓe. Hiɗon geeli mo jamaa woni ɓaawo mun. Haray problème ji no ton. Haray ko laɓi ki mbelɗe ɗiɗi. Si woni mbelɗe ɗiɗi, parti politique ji ɗin no faalaa oo tigi. Gouvernement on no faalaa oo tigi. Sa yaari ka parti politique, hiɗa mari problème. Sa yaari ka pouvoir, hiɗa mari problème. Kono ɗii ɗoo fof hulɓinaaki. Si hooti ko wowlata kon ko goonga o wowlata. Ɗa neɗɗo on yo Allah hawrindir mo e wowlugol goonga. Parce que Allah no wondi e wowloowo goonga. Ɓe haalana on ɗoo, o coordination ɗoo, wonaa coordination politique. Ko coordination sociale et développement. Ko ɗum ɗoo woni décision coordination o. Fottingol ɓiɓɓe Lagine fof. Ko honɗum non waɗi? Ko Fuuta Jaloo fof ɓe aduna. Hannde kadi ɓe gaynay passeport fof. Si ɗoo non gasi, juldeere nden feƴƴi, ɓe seenoto Haute Guinée. Ɓe yahay Guinée forestière. Si ɓe sentike, coordination ji ɗin nayi no yiitide. Ɓe yewtida fii yo coordination on woni efficace. Si coordination Fuuta Jaloo maakiri senngo, Foore wowliri senngo. Basse-Kotto wowliri senngo. Haute-Guinée wowliri senngo. Ɓe maaki batte waɗata. Seede on non, ndaare Burkina Faso. Si histoire fuɗɗike waɗude ka maɓɓe ton, hiɓe mari ton goɗɗo wi'eteeɗo Mori Naba, hooreejo maɓɓe on. So inni yo gouvernement accu, gouvernement accay. Si ɓe wi'i yo parti politique accu, parti politique accay. Fii honɗun hatta Lagine heɓa on ɗon? Fuuta on no gollude golle mum. Basse-Kotto no golla golle mum. Haute-Guinée no golla golle mum. Forestier kadi no golla golle mum. Haa ɗon on doole karan heɓorta. Jooni si ɗin ɗon coordination ji nayi, ka ɓe fewjiri senngo, haray laaɓal heɓotaako ɗon. Objectif maɓɓe kamɓe on, ko fottingol coordination ji ɗin nayi. Ɗii ɗoo fow wowla konngol gootol. Ɓe jokka goonga. Ɓe waɗa porte-parole maɓɓe. Haray ɗun no non ko waɗugol place tournante. Ɗun ɗoo, mo waɗaali hakkil, mo heɓi jama ɓaawo makko, o heɓay hakke jama makko. O yeeya jama makko. Ɗii ɗoo non coordination ji nayi, haray ɓe torike wota ɓe yeeyu hay e gooto e maɓɓe. Wota goɗɗo ɗaɓɓu oto non, wota ɗaɓɓu place fii ɓiɓɓe mum, wota ɗaɓɓa mum place. Si tawi ɓe waɗii ɗun ɗon, ɓe maaki gasay. Si ɓe reere ɗi, marsata. Lanɗo, wonaa yo reere ɗun. Ko yo wonu ɓaawo goonga. Objectif maɓɓe kamɓe, ko yo ɓe waɗu Lagine yeeso fow. Ɓe waɗa Lagine yeeso jamaa on fow. Ko ɗun ɗon ɓuri moƴƴande ɓe. Ɗoo non, ɓe torike Alla. Transition wonaa ɗo e mun ɗoo, yo Alla feƴƴinan en mo e jam. Si tawi o bonii, ko fow bonani. Si moƴƴii, haray moƴƴani jamaa fow. Enen ɗoo fow ko wonanɗen ɗoo, walliren no transition on feƴƴira no moƴƴiri. Wonaa non fii naafiqiyaagal wonaa wowlireede, maa affaire politique. Kono non, fow no anndi ɓuttu, fow naforay ɓuttu on. Fow kadi no anndi, si nambara kadi waɗii, fow kadi heɓay on nambara. Haray nambara on no ɓuri en enen ɗoo fow. Juuloowo o ka juulirde, maa ka église, maa on ɓe anndaa honto o ti juulirta. En fow toroɗen Alla yo Alla lanɗo feƴƴin transition. O gouvernement wonɗo ɗoo, yo Alla newnan ɓe ɓe waɗa transition moƴƴo e hoore goonga. Haray si ɓe ƴettii konngol, ɓe waawataa maakude ɗoo ɗi fow. Jannguɓe no ƴetta ko golla fii waɗugol projet, programme. Ko honɗun coordination gasata waɗde? Ko honɗun waawata fottinde ndii leydi? Ɗun ɗoo, o coordination, si o waaway gollude, ko piiji tati. Ka ganndal go'o, jawdi ndin ɗiɗi, e wowlooɓe jaɓane tati. Ko homɓe no woni jaɓanteeɓe ɓen? Ko hooreeɓe ɓen ka diina, e hooreeɓe ɓen ka dawla, e jon jawle ɗen, e jon ganndal ngal. Si ɓee ɗoo hawtondirii, ɓe maaki transition on feƴƴiray no moƴƴiri. Haray goonga on watto e hoore ɗun ɗoo. Haray on yaafoto. Hiɗon gelii fonctionnaire ɓe marɓe gannde ɗen. Si ɓe maakude maaku, ɓe winnday kamɓe ko ɓe janngata kon. Si tawi non mo janngataa si wowlii, haray maa tun ɓe ukko e ngesa woɓɓe goo. Kono ɗun ɗon non, si tawi wonaa ka ɓernde iwri hara ka ka hunduko, haray no waawi feƴƴude. Haray ɓe torike Alla yo transition on feƴƴu e jam. Ɓee mawɓe men tooliiɓe ɗoo, Yo Allah okku on baraaji ko seenani ɗon ɗoo kon. Haray ko hatta men neeɓa ɗoo. Meɗen habba Dobrika. Si ɓe lanni Dobrika hannde, haray Basse-Kotto on gasi. Fii ka Haute-Guinée e Guinée forestière on, ɗon ɗon ɓe seenora e avion. Ɗon ɗon laawi ɗin fow moƴƴa. Ɗum kadi, si Allah jaɓi, si juldeere nden feƴƴi, ɓe hikkinay ɗon. Présentation ɓe maɓɓe, wonɓe coordination gonɗo Kindiya ɗoo, ɓe torike ɓe. Sous-préfecture ji Kindiya ɗin fow, yo on joƴƴin antenne ji coordination on. Hara non ko gaynooɓe haaju. Ko honɗun non waɗi ɗun? Si wi'aama développement, haray maa ɓe wonɓe ton, haray ko ɓen ɗon communicata ka coordination nationale. Inna forage alaa ka amen ɗoo, l'école alaa ka amen ɗoo, centre de santé alaa ka amen ɗoo. Si tawi ɗun ɗoo wowlaama, marɓe feere yahay wallitooɓe. Si en ƴettii ɓe gaynata haaju tun, nafata. Haray ko en ndaaru gaynooɓe haaju ɓen. Haray moni kala no faalaa ardagol. Kono haray kala kadi no mari place nder ɗon. Ɓe torike on, en fow. Gooto kala yo waɗe ka gaynata ɗon, ka place mum. Haray si ɓe seenike haa ɗoo, maa ɓe ɓeydita. Kindiya ɗoo, ɓe maaki ka ka maɓɓe ɗoo. Afo baaba en maɓɓe on, Alaji Amadu Daneejo. Kindiya fow no anndi ɓe. Alaji Amadu Ɓaleejo, fow no anndi ɓe. Koto maɓɓe yumma gooto no toolii ɗoo. Alaji Usmaani Bari. Ko ɗoo Kindiya ɗoo ɓe woni. وأرسلك مولى الموالي رحمة للعالمين. مثل وجهك ما رأينا قط يا وجه السرور. أرسلك مولى الموالي رحمة للعالمين.